Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 6 18 hari bulan 11 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Upis Pemansang Koridor Wilayah Rikoda enggau Agensi Pemansang Wilayah RDA ianya strategi berfokus kena nyungkap pemansang menua pesisir Sarawak. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah, strategi ti berpelasar ke pemansang bottom up tau ke peruji ari rakyat ti dikenatai ke tuai bandurnya ngambil diperhati ke perintah nitiah ke guna rakyat ba projek infrastruktur. Kuya Rikoda ba tahun 2017 sudah numbuh ketiga RDA nyengkam Agensi Pemansang Ulu Rajang URDA, Agensi Pemansang Tanah Tinggi HDA ngau Agensi Pemansang Kandang Utara NRDA. Ketiga-tiga agensinya kena berjalan ke projek pemansang infrastruktur ngau program sosioekonomi ba Ulu Lembangan Rajang, Baram ngau Kandang Utara Sarawak kena ngerapit ke takah pemansang negeri ngau menua pesisir. Pemujur URDA, HDA ngau NRDA udah muka jalai ke penumbuh agensi pemansang kandang negeri ke bukai. Tunyengkaum Greater Kuching Coordinated Development Agency, Agensi Pemansang Berakup Wilayah Samarahan, Agensi Pemansang Sri Aman, Agensi Pemansang Bagi Menua Betung, Agensi Pemansang Delta Rajang ngau Agensi Pemansang Kawasan Raskom. Nak ke tu 9 agensi pemansang wilayah udah ditumbuh serta 13.5 bilion ringgit udah diungkup ke ngagai agensinya kena ngerumban ngagai infrastruktur bakal jalan alun, jematan, air ngau kuasa karan serta digital kena nyungkap penumbuh ekonomi menua pesisir. Premier Kemenggak Chairman Rekoda berjakuk bab pengerami makan lemai nyerumbak penumbuh ke-15 tahun Sarawak Koridor Renewable Energy di Kuching. Berbangunnya Dato' Patinggi Abang Johari madah ke sebuah penyangkai kapal tasik dalam udah dilanggur digagak adap ke selatan Sarawak. Penyangkai kapalnya dekat dibagi ngagai dua kluster nyengkaum penyangkai kapal ke servis kargo am ngau sebuah lagi kluster ke digagaknya di hub minyak ngau gas. Kuya Sarawak dia tu benong bergempung ngau Petronas serta ngarap dekat nyadi pun pemekuh ba eksplorasi industri minyak ngau gas ba wilayah selatan lebuh udah bisik penyangkai kapalnya ila. Penyangkai kapal temegak dekat ngamat ke Julu Ati Sarawak dekat nyadi hub aktiviti ekonomi lebuh datai ba tahun 2030. Lima rang undang-undang RUU dekat dibantai maya aum kedua bagi penggal kedua Dewan Kaunsil Negeri Dun Sarawak ke-19 berlabuh hari lusa. Maksud ke perkara tu bawa pengarang berita di Kuching, Speaker Dun Sarawak Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfiawan Nasar madah ke aum ke sekali tu megak dekat mandang ke mayuh berita besar dekat dipadah ke Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg. RUU keterubah ianya RUU Perbekalan Tambahan 2024-2023 terdekat dibantai ke Premier Kemegang Menteri Wang. Sapit Premier Dato' Amar Awan Tengah Ali Hassan dekat mantai ke RUU Ombudsman Sarawak ianya bekal ngau anti rasuah. Sapi Menteri Baupis Premier Sarawak Dato' Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali dekat mantai ke RUU Pengurangan Pelepasan Rumah Hijau ti fokus ngagai penyimpanan karbon serta cukai ti bisik kaul. Duit ti agi RUU dekat dibantai ke Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Datuk Seri Julaihi Narawi bekal gas distributor ubah ngau RUU Elektrik Negeri ubah. Siti usul ari Menteri Baru Peraturan Mesyuarat 23 bracket 1 bracket A ngau dibaca bergulai perkara 33 bracket 1 bracket C Perlembagaan Sarawak serta Seksyen 6 bracket 2 Ordinan Lembaga Dana Kekayaan Berdaulat Masa Depan Sarawak 2022 berkaul meranak ke pukuk dekat dibantai ke Sapir Premier Dato' Amar Douglas Uggah Embas. Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfia madah bisik 322 tanya udah diterima hari 41 ikut kaban Kaunsil Negeri. Berbangunnya Iskandar Turki ti menang bak pengawak berpilih Mit Dun Jepak dekat bersumpah mangkuk pengawak nyadi kaban Kaunsil Negeri Jepak bak hari keterubah aum tu. Kolej Komuniti sedia bekerjasama ngau mayuh bengkah pihak nyengkaum perintah menua lebuh berjalai ke program kena ngemansang serta ngangkat ke penghidup mensia mayuh. Menteri Pelajar Tinggi Datuk Seri Mohamed Khaled Nordin Madah Tok Seriris ngau tangkup pengawak unik ngau strategi Kolej Komuniti ti nyadi palan kenyedia ke pelajar seumur hidup. Kuia penduduk Kolej Komuniti Baraban Bangsa ngujung ke yang ngembuan pengelebih kena ngubah penduduk Raban Bangsa ari tengembuan penemu ngau pengelandia. Ia megak nyadi palan ti nadai ngembuan tata tau ke nadai bersekat bekal sebarang program ke bisi disedia ngagai mensia mayuh. Upis Menteri Pelajar dekat meri sukung kena nentu ke Kolej Komuniti oleh mujur berjalai ke tangkup pengawak ia, ngerembai serta meri penemu kena ngangkat ke penghidup Raban Bangsa. Nak ke dia tu bisik 105 Kolej Komuniti di serata Malaysia. Opis Menteri Pengerai KKM ngesah ke bisi sekeda kes tuberkulosis atau ke TB ditemu di Cheras, Kuala Lumpur, tambah serata Malaysia, kesnya agi ulih dijaga. Menteri Pengerai Dr. Zaliha Mustafa madah ke penyakit TB di Malaysia, seruran bisik taja pihak mensia mayuh dilalau endak kelalu terkenyit. Laban bagi pengerai mensia mayuh KKM semampai ngemata ke pengelekai penyakitnya. Ko Dr. Zaliha, pesakit TBC kelai penyakitnya bakal batu endak ngetu-ngetu dilalau nganjung diri di perubat. Mensia mayuh megak ulih ngigap penerang bekal pemayuh kes TB ke bisik bandur sidak diau ari aplikasi My Sejahtera. Upis Pengerai Menua megak dekat ngeluar ke penerang bekal pemayuh kes TB ti pemadu baru endak lama lagi. Sekedar ari kelai penyakit TB ianya batuk bak timpuh ti kelalu lama ngelui ari 2 minggu, tabin, berpeluh maya malam hari, endak tentu kemakai, kusut pemerat tubuh ngau batuk berdarah. Ia maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita lebuh berjadi ke Minggu Pemerhati Kerintangan Antimikrob Sedunia Renggat Kebangsaan di Putrajaya. Upis Menteri Dagang Dalam Menua ngau Belanja Penghidup KPDN benar belemati ke nyangka bisik minyak kena nyumai dalam paket subsidi dijual sekedar orang, nyadi minyak kena nyumai ke udah dikena ngujung ke merik penanggul bak stok barangnya di pasar. Sapit Menteri KPDN Fuziah Salih madah ke bisi awak endur perkara tu nyadi laba minyak kena nyumai paket subsidi dia tu dijual RM2.50 sekilogram lalu rega minyak kena nyumai ke udah dikena uliah dijual manggai RM3.80 sekilogram. Perintah nyediakan 60,000 metrik tan minyak kena nyumai bisik subsidi ninten bulan lalu pemayuh tu cukup kena nangkup peminta 5.8 juta ruang bilik hari B40 ngau sebagi hari M40. Ia maksud kerja tu lebih tingenang minyak kena nyumai dalam paket subsidi ke bisik pantis ketegal langgur ari KPDN tidak nikik ke rega barangnya. Naka ke dia tu KPDN nadai nerima komplain bekal minyak ngau nyumai ke bisik subsidi ti pantis lalu dijual nyadi minyak kena nyumai ke udah dikena. Nambah kenyak ia madah ke langgur dekat nikik ke rega barangnya seminak sebagi ari atur berjalai ke subsidi berselintiang ngagai raban ti berguna ke bantu kelimpah nentu ke barangnya endak mudah dijual nyadi minyak kena nyumai ke udah dikena. Upis Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang MTCP nyediakan dana mudah cara kena nyaut pemansang industri kreatif di Sarawak. Ko Sapit Menteri MTCP Dato' Snowdan Lawan, agi belanjanya boleh dipinta ari tinggi pom ke boleh dicelak ari website MTCP. Kuya siapa-siapa ke dekat ngatur kerja jurai atau ke kus bakas seni tari ngau kraft tangan boleh minta agih belanjanya. Penyampau ke dekat diberi berpanggai ngagai pemesai program ke diatur. Datuk Snowdan maksud kerja kutu lebih berjadi ke pengerami Festival Tari Ngau Lagu Melayu Asli FTLA 2023 di Kuching. 10 tim tari ngau 12 finalis lagu Melayu Asli berlaban barenggat final FTLA. Pengerami nutup FTLA dekat dipenyadi ke Menteri MTCP Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah pegila. Polis Sarawak nerima report dua kes nipu meranak ke pokok kemari tenyengkau pemayuh pengerugi kira RM390,000. Komisioner Polis Sarawak Datuk Mancha Ata bab penerang berita madah ke kes keterubah ianya siko orang dagang ke bumur 50-an di Kuching. Kes nyadi kena 25 hari bulan 10 tu tadi udah ya ti terkait ati ngau siti iklan meranak ke pokok di Facebook. Orang dagang tu lalu bisik berandau ngau suspek ke bernama Dick ngau Jenny laban dekat ngeregister meranak ke pokok. Ia disemayaka ngau untung 20% setiap kali meranak ke pokok. Lelaki tu 10 kali mindah ke duit ngagai tiga akaun bank ke endak sama, kebuliah RM270,000 antara penghujung bulan 10 ngau tengan bulan tu. Ia nemu diri ditipu lepas suspek minta ia nambah ke pokok di peranak tam bedau kala nerima untung hari pokok ti di peranak ke seberau tu. Lalu bak kes kedua ternyadi di Sibu ia nyadi bak siko induk ke bumur 30-an. Induk tu kemegak siko pakar bak pengawak pemanja gamal bisi nerima pesan jago pandak ari aplikasi WhatsApp ari suspek ke bernama Vincent ari 3 tu tadi. Suspek offer yang meranak ke pokok beli duit digital ke dikumbai Bitcoin ke boleh RM10,000 lalu ia dekat nerima untung dua kali lipat RM20,000. Terkait hati ninggal untungnya, induk tu lalu 12 kali mindah ke duit ke boleh RM120,000 kena cara berenggat-renggat ngagai 5 akaun bank ke andak sama. Ia nemu diri ditipu lebuh nak ulih mansud ke duit serta untung besar ti disemaya ke. RM1 juta dikemendar baru agi belanja Greater Kuching Coordinated Development Agency GKCDA untuk projek ngagak ban bah Sungai Pangga Kampung Emperuh Jambu di Pedawan. Agi belanjanya nyengkau mengagak dindiang pengetan tebing kelimpah meresi ngau ngerawang sungai. Tuju ngaga projek tu kena mutar ke penanggul bah tunggal ti suah nuntung sida ke diau ba Kampung Emperuh Jambu. Projek tu dipejalai ke Opis Parit ngau Entali Ai bagi menua Kuching belabuh hari taun baru. Bisi mega projek bukai ke deka dipejalai ba taun baru baruh GKCDA ba Sitak Mambong ianya ngangkat ke pemanah jalai kebun Kampung Emperuh Jambu ngau Kampung Emperuh Semadang sereta ngaga baru jalai kebun ba Kampung Simbuh. Kesemua projek tu berega 3.7 juta ringgit. Beritanya tadi ngujung ke berita Ai Iban kitai ke lemai tu. Ari sungai ke tasik Palestin deka merdeka. Nyadi ngotoku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.